Bak binéh dara barô Ibu Mariani, watèe takalon hi cinta dua aneuk dara. Ka. Assalamualaikum kami ucapkan. Ya, ya. Dari rombongan dari Kota Langsa. Ya. Ajak di kami, hai Tuan Bisan, Bang Muliawardi yang tampan sudahlah tiba. Berat tampan. Dari Kota Langsa ke sini datang, ya, banyak rintangan kami lalui. Pakon? Sampai di sini kami terheran. Pakon? Kenapa dihadang langkah dihenti? Ya. Trép lé hai Teungku meutuah. Adak cit dibaga jitamong dalam istana. Gét Teungku. Bak tanoh rata tapula jagong, bak tanoh tutong tapula lada. Betul. Alhamdulillah tapujoe Rabbon, seulaweuet tajunjung keu Nabi mulia. Ya. Keuan ngon sahabat dudoe hai akhon, teuma tasambong keu bandum ulama. Ya. Kami ucapkan selamat datang pengantin yang tiba. Ya. Namun ka jeuet keu adat ngon reusam wahé rakan, nyoe beutapeutimang adat budaya. Ya. Walaupun linto neupeugah cukup that tampan keunoe troh datang dari Kota Langsa, ya, nyoe ka troh u Bireuen macam-macam. Betul. Payah lé deueng bak nyimpang lé tateumé pan. Ya, ya. Karena nyoe bak rumoh Bapak Ismail Abdullah, ya, ureueng nyang papah bideueng budaya. Ya, ya, ya. Nyan Teungku, meunyoe tajak u Langsa mangat teurasi, meunyoe idéh di Sigli ureueng manyum tika. Betul. Teuma bak binéh dara barô Ibu Mariani, watèe takalon hi cinta dua aneuk dara. Ka. Nyan Teungku. Arôn di Lhok bungkôk u pasi, arôn di Sigli arôn meureuntang. Ya. Teuma adék Novi Isnia Risa, SKM nyang cukup that tari, ya, beureuséh lagèe budiadari dari kayangan. Ka. Ulôn tuan nyang ba amanah ureueng wakilah haba geuyue kheun. Betul. Na bacut peutanyaan neujaweueb beupah manjén neupeugah. Maka pulang sa payah deungon tu'u. Ka, payah. Ya, karena bak adat bèk takoh rubong, bak huköm bèk takoh puri. Betul. Meunyoe bak adat hana jeuet takungkung, meunyoe bak huköm hana jeuet takikih. Ya, betul. Ya, Teungku. Dalam sawah tumbuh genjer, daun tercecer ke mana-mana. Betul. Pengantin Teungku bawa tolong digeser. Bukan. Mau kami senter itu asli atau bagaimana? Asli, ya. Tajak u lampôh takoh teumeureueng. Ya, ya. Tadi-tadi pakai raya. Linto kau bak aci kena dulu. Kali, kali. Cukup that hayu lagak lagoe na. Kulét geuputéh lagèe agau. Ya. Mata geutayue lagèe Korea. Toh-toh nyang kana jita rindu, trok bak di ayu jeda-jeda. Beungèh hara barô lé. Nyan Teungku, meugah idéh takalon taeu bak saôh di dalam lampôh sawiroe hana. Ya. Janji yoh awai teuka poh 10 pakon ong ka troh karab poh 12 ka. Apa dah macet, Bang? Peue macet, padahai dari Langsa keunoe cit hana jiôh. Wahé Teungku beuh cit cukup toe leupah nan. Ya, ya. Nyan maka nyoe pat na ureueng inong yue teumanyong bacut. Nyoe haba meugatot pakon jeuet teulat. Ya. Putéh that neudong inan bak lorong. Kan. Ataupun le that ureueng inong wahé Teungku cut. Nah, nyang keu nyan hai tuan bisan pakon halangan bak jalan raya. Ya. Karena Teungku, meunyoe tajak u Bayeun meulinteung tutu moto dum au leupah that tubra. Ya. Di dara barô keu abang linto cukup that rindu, geupajoh bu dua uroe ka hana meurasa. Nyang keu nyan hai tuan bisan, peue na halangan bak jalan raya. Manis rasa si boh langsat, tetap kelat rasa bijinya. Pengantin Teungku bawa kenapa terlambat? Mohon dijawab dengan segera. Apa tu? Ditanya, bukan telat tu. Lalu, berat, ha? Bukan lé sayang. Nyan, teulat dari Langsa tu. Buah rambutan sekarang empat, ya, buah langsat sekarang dua. Maafkan kami datangnya telat, sedikit terhambat bak jalan raya. Ya, ya, memang ya. Semalam kami berangkat, tapi telat bak jalan. Hana, oh, berani wahai sahabat, kamoe payah that bak jalan. Berat, oi. Bukan di Aceh dikundang kuah beulangong. Ya, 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 ya. Pakai terasa. Karena yang terus kena cit tu ureueng inong. Betul. Hana pun ada yang cukup trép silangka. Ya. No, na Kak Fatimah. Cukup trép badan. Kiban. Bukan, tolek-tolek muka. Oh, geupakai lip nyoe hampah tang, mirah tang. Geupakai lip coklat, ka lagèe mawa. Ka pala muka. Lom di rumoh cukup jai masalah. Ya. Preh Kak Saudah trép depan na. Oh, watèe geucok budak ka meuraba teupông. Watèe geucok ija krong ka meuraba tika. Watèe geucok ija tuak ka meuraba belang. Betul. Maklum rakan lôn kawôm wanita. Ya, ya, ya. Di mana saja ada purata daerah. Janji poh 11, kita berdua, kan nyan, kan? Meugah di banda kuah beulangong cukôp meukeunong watèe teurasa. Ya. Sijalok di lôn le that ureueng inong trôh bak kaca pion geusolek muka. Oh, nyan. Nyan, musém timu talaboh pukat, musém barat tapola lada. Ya. Memang lôn kalon gata cukôp that hebat. Na lom nyang pakai igoe kawat, Pak. Siapa namanya? Oh. Meunyoe neukalon dara barô cukôp that mamèh ngon tari, ka lheueh tapeurati luar biasa. Nyan di binéh jalan timoh bak siren, ôn jih ka geuten takalon rupa. Ya, ya. Karena dara barô geular SKM, cukôp that keuren luar biasa. Betul. Maka Teungku, meunyoe tajak u Bayeun, beutroh u Gongseng, rumoh Bu Gongseng mak atô banja. Betul. Bak linto nyang ka neuba, kon seukeudar mamèh ngon keuren, peue na péng mita beulanja? Na, na, ada duit, eh? Oh, ya, ya, ya. Karena jameun jinoe meunyoe takalon keuren hana péng, lagèe hi jeureugén di ubak muka. Ada, ada. Ada duit, eh? Nyang teunyan hai tuan bisa, bèk jeuet peunasaran peue ta linto geukeureuja. Karena kuneng kon kutawoe bak meudang. Nya, nya. Kuneng dang tawoe bak bangka. Peukara nyoe ulok-ulok pertanyaan. Iban. Coba bidang pekerjaan kalian periksa. Ya, ya. Gaji tempoh Teungku. Bukan dia sayang, lu kalian baca. Meugulé-gulé dalam payah. Meunyoe pekerjaan. Cit sidroe toke, kan? Toke peue, kan? Kenapa orang boleh, wahai sidroe? Toke apa, Bang? Dah, dah, peue, kan? Bak padang tiong kacok keu tamèh. Ya. Bak padang cingèh kacok keu barang. Linto kamoe ba cit cukôp that beurèh. Cit bak dinas kehutanan Aceh. Wahai syedara. Oh, mak. Meunyoe keubah jalan depan, apa yang anda bimbang? Ya, ya, ya. Kan mumpang-umpang lama, Bang. Oh, oh. Tanyoe beuti bawah duluan. Kiban. Kena pegang sijuta tu. Beres. Gemuruh petir disambar api, belum barangkali adinda rasa. Ya. Walaupun runtuh langit dan bumi, untuk isteri mati rela. Ya, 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 jroh. Gaji. Nyan hai tuan bisan, meunyoe tajak u Peureulak beutroh Alubu, ludo talalu keudeh Peudawa. Meunyoe dara barô cukôp that hayeue, bak dinas puskesmas Langsa Timu sinan keureuja. Oh. Nyan maka meutanyong bak linto nyang tampan, peue ka paham bideueng agama. Ka, mana nak gawe? Tajak u Langsa troh u Talindong, ureueng meuron-ron keunan troh teuka. Betul. Linto gata bah hana seukeudar mamèh ngon ganteng, peue ka muphom ileumèe agama. Udah muphom kan? Oh, brat. Brat dikubum. Nyang keu nyan, hai tuan bisan, nyoe pertanyaan bak lôn nyang muda. Ya. Masalah agama dan pendidikan, ini pertanyaan yang terakhir. Ya. Mohon dijawab, wahai tuan, jangan kelamaan untuk berpikir. Bila hendak pergi ke Medan, singgah sebentar di Tanjung Pura. Bila ini tak ada jawaban, silahkan pulang, nyak woe Langsa. Ka, ka, ka. Ya, iya, iya, itu. Itu, itu, lah. Tu aja, Bu. Sekarang dah, ya, Bu. Ya, ya. Sayang, lôn dalam diam. Aku orang bong sabe lam surah. Teungku teumapa sang kamu jong. Pakon? Lagèe aneuk bong nurong urang. Pun sidik-sidik, tengok aneuk sidik tiong. Ya. Ingat kan niat kampung keubah agama. Tuah. Itu nyang kamu banyak kan urang lajong. Iban. Cit bermukum ilmu agama. Ya. Cit keubah cerita, tauhid. Orang pun, berapa kali tu? Tapi itu orang. Hai. Meunyoe neupeugah sabe juara musabaqah, coba baca bismillah pengantin yang muda. Malah ini kita yang tak peugah. Ya. Warna Mekah indah labena. Mana patih lagèe lam Mekah. Kita tes bismillah tiga kali tu. Coba baca bismillah. Coba baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kamoe deungoe beureh that bukti, sang pernah juara MTQ, wahai syedara. Ya, betul. Kan peugah di Sungai Raya, na Bukit Selamat, ya. Ramai deungkat sinan muda. Itu yang kamu banyak jin ureueng dah, tip-tip roimat. Atau kedua, kan? Tapi dia korban. Masalah rukun Islam. Ya. Kali uji uroe nyan, makan tu kuah, kan? Ya. Pakai, oke, pertanyaan, mandum masalah nyan abang parita. Putar parita. Itu mandum hai tuan bisan. Karena linto yang keempat cucu daripada ulama. Alhamdulillah. Kenapa ya, ni yang doa mana, doa, doa. Coba doa, doa lama. Kampung je lah. Tu dah, menikah awai, kemudian. Ya. Kamu nikah ni, kamu pura-pura. Ya, betul. Bagi contoh, aku jadi malam lagi, bagi contoh, jadi malam raya. Meunyoe linto kamoe bah jadi linto dah baru. Harus dalam kita mah. Kan bidang itu mana dia? Main dalam tu kamoe kita tu. Hitam nah. Kalau makan buah durian, jangan ditelan biji-bijinya. Ya. Kalau kami masih dihadang, balik haluan pulang ke Langsa. Bèk, bèk, bèk. Wah. Bukon tasayang takalon peureuleng ateueh u gadeng leupah tatubra. Betul. Ilôn aneuk muda mantong khem-khem. Pakon ureueng Langsa poleng kahu dan meuda. Tak ada kamoe tu. Duk. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, segala jawaban lengkap sedia. Nyoe pintoe hana lé meupalang, pengantin nyang tampan ka kamoe.